Manipur News channel mayam taram oksari luina nanga sigi marui pausing pizari. Pung khara ki konsert Prime Minister Narendra Modi Imphal da laklamle kanglup animaki IDP singa unadana wari sana kre. Nong singi pibam phatra basu Prime Minister Narendra Modi ngasi Mizoram dagi akhanaba flight Imphal airport ta thunglaba matung by road ta Susanpur tamna satuna Susanpur Peace Ground da public meeting pangthokre. Susanpur dagi amuk by road Imphal tamna laklaga kangla da public meeting pangthokre. Prime Minister na airport ta thunglaba matung da Governor Ajay Kumar Bala amasung Chief Secretary Goel yauna makok thongbu official singna taram oki amarom da Prime Minister khongchat manung da kanglup animaki IDP sing tongan unakre loina makoi sing adu athu matamda makoi gi hanagi mayumda sinda hanjala lagani haibu thajo piram kre. Prime Minister na Susanpur gi Peace Ground pangthok kiba myang infam adugi manung chan state asigi sing amasung tamgi tongan phongkia da lupa crore Dising tereka sahunga nimpu mari sangna pakhat kadaba project singi jatra hulungki aduga Imphal gi kangla da pangthok kiba myang gi infam aduda manung channa lupa crore disinga chani chang pakhat kiba project sing sanga ki. Prime Minister na sanga kiba project sing adugi manung da lupa crore chamaga ama changna sa kiba Manipur Police Headquarter amasung lupa crore changwa kontra ni pan changna sa kiba Civil Secretariat yauri. Prime Minister gi Manipur kongchat asigi manung channa kangla Port Complex da IDP singa unaduna makoi gi wakaching taki loina Prime Minister gi makedagi athubada londom asida santi amasung tangdu leitaba phim hanjala lagani haibu thajo piki masi mamangda Prime Minister na Susanpur gi Peace Ground da Kuki Jo Singh gi IDP singasu unadana makhoi gi wakaching taki Imphal gi kangla da pangtoki ba myang infam da wangala da Prime Minister na hakibada mahaki government asin state asida santi amasung tangdu leitaba phim hanjala yamna kana honari Manipur tholiba makhal kudimaki hingsa gi thudusing asi yamna lebak thibat amani lamdam asida santi hanjalanabudamakta Manipur sing amasung tamda leiriba miyam animagi marakta achetpa mari ama sagatnaba honaba mathau tai. Manipur si santi tangdu leitaba amasung chakhot khongthang gi lamda leba asigi symbol ama ohenaba hotnari lamdam asigi miyam pumbana swing sa gi thong sing si thadoktana santi laknaba amasung tungdharakadari angasing gi hena secure ebpm ama laananaba honaminasi mete sing asina pung oina beli da khundabani adu kuki sing asina beliga naknari singi jaga sina khundabani haiba kanglup ani asigi marakta mutual understanding ama lena honaba haibase yamna mathok tai haiki amaromda Manipur gi lanmi ke amana leba security da lawri thodang adu thagaladana Pahalgam terror attack ki mai lena chathagi operation sindur da Manipur gi macha singna role ama loki haina sangthaki Susanpur da pangthok ki public meeting adu da wangal da Governor Ajay Kumar Balana Susanpur da illegal immigrants singi kunda pham piroidabani illegal immigration asina pirakliba setting kaya asigi matangda sarkar asina chapchana thenagani amarongda kangloki irana lanjinaraga relief camp singda leiribasin tangkak humda makoi gi hanagi mafam singda kunda leta hanaba honari hai. Youth Congress ki lusinga police na fakre PM na Imphal lakpasi kudong chawlauraga Youth Congress ki president oiriba popilana ITP sina thenariba kudong chadba ke asiga mai lena nong marakta memorial pisinana Imphal gi kangla tamla lakpagi lambi da police na phajan kre popilana phongtokibda irang asiga mai lena amang da Manipur sarkar da thokiba order amani irang amang ta thokraba pakagi yum sida lupa lakh tara semi pakana lupa lakh tare aduga kacha sing lupa lama pigin hakiba adugi onatena bada hantak nongna thokiba order amadana sab anabada lupa lakh hongkak pigani hakiba amasu IDP singa thenari kudong chada sing asiga mari lena PM da memorandum pisinba lakpuni haiki MU gi maire singa PM gi Manipur khongchat boycott tawkre. Prime Minister Narendra Modi gi Manipur khongchat Manipur University gi maire singa akanwong da protest tawga lena go back Narendra Modi we condemn his follow visit haina kholau ke allow kre. Manipur University ki yamlaba maire singa go back Narendra Modi haina kholau ke allow gana campus tagi MU main gate tamna tholokpada yamla police personnel sing thatuna thongki kongjang adu mai lena maire sing adu gi makai tagi photoro kibda ngasi lomda mase tholi irang asigi matik chaba ulsingba leramba tarabadi tholam loi hoji PR lei haiduna makoina title pumba thaidoktuna thamba yaroi ngasi phawda lomda mase tholi irang asida political party sing makoi gi lusingma singi yaka yengdana thabuk tawa natana center da salaga irang asigi lesinanaba honakiba yawra party dagi resign tokiba yawra haina angladuna center dagi IDP sing asigi tamakta dilukit tengbang kya ama pirakre adu hairiba tengbang polom sing adu IDP sing na haktenana yohanba yatnati IDP sing thumlebda pa lak unsa manga phawo changkre haina media da phongna kiba yawri biduni amon da Prime Minister ki khongja adu da IDP sing oiba kanaba thorang sing paikhalagani makoi ba mai makai da athuba da hanjalagani haiba phom ama
yaudabana khongchat asi yam athal yaudaba khongchat amani maram aduna prime minister ki khongchat asi boycott tawi kuki MLA tarana athuba separate union territory semna PM the memorandum pisan kre Prime Minister Narendra Modi gi ngasi Chuchangpur khongchat manung da BJP gi KPA amasung independent jauna puna kuki MLA tarana thu matonda political settlement ama legislature lejaba separate union territory ama semna joint memorandum pisan kre hairi kuki MLA tarana pisan ki joint memorandum ada hari basi Manipur minority committee tati tawi thong kya chathabing sang thong sinda maram oiraga makhoibu beli area dagi na phuda tanthokibani maram da samanaba rup amagi makhada beli ga puna leminanaba haibasi othokloi afaba yumthanaba ama oina leminabana khudakta santi oina leminaba ngamgani beli dagi tokaina leba asine makhoigi miyam santi security amasung tangdu leitaba leba ngamgani Prime Minister Narendra Modi gi Manipur phungsa asine state asigi political future da itihasik oiba ahongba ama porakpa ngamlagani haibagi thajaba lei Rinana thu matamda legislature leba separate union territory ama sembagi wafam asi dialogue chathanaba tasali hairi amara nahda pangthoki kaloki rang duda victim oikiba Thalon kendra ge MLA Bungjangking Bakte Sumaha Kilanai oiba member ama prime minister da pisandana kumja solasi klomdagi me medita mangna chief minister office da kaloki irang maram oiraga Imphal da pandra leiriba Chuchangpur gi mei sing asoi angam yaudana chan kinaba pangthokiba security meeting ama saruk yaro halakoda Rims Rota mioi kharana akanba mong attack torpodagi maha tamchina soki lena do sina maram oiraga mahaku paralyzed oibadana tana ngasi phawa handicap oidana leiri isang lit to benen sen ke Nagaland ama samasi thanabada leiriba state sing da operate to fake currency racket ama thugai khri hariba racket asi NSN ke auto key launcher Hokoto Busona financer amasung mastermind oiraga chalaibani hairi isang lit to NSN GPRN gi MIP secretary ato sona photo kibada hokiba August kuma panda Dimapur dagi napi ama fake currency note lupa lakh nipang ga kona napaki farme edu wang pang chatabada NSN ke gi auto key launcher Hokoto Busena lit toraga sponsor nipana back toraga fake currency racket asi chalaibani hariba fake currency racket asi Guwahati Itanagar amasung Nagano chingwa mafamsida best tawani bhan makata na photo kibada fake currency lupa lakh kungi senfam ase Manipur da genuine currency lupa lakh tara maga exchange tawna kre fake currency lupa lakh nipan na Mizoram da genuine currency lupa lakh 3.5 aduga Dimapur da fake currency lupa lakh tara asena genuine currency lupa lakh nipan ga exchange tawna kre fake currency lupa lakh ising yang kai number gi lupa lising kun pi numi kudingi makoina fake currency lupa lakh among aduga chayol gi oina lupa lakh mga print tawi hariba racket asi solution ng klumdagi active oina chalaidana multi state operation asi orukibani hai Karen staking firms in the military army na bombing the upul tahan kre rebels mayam pangtana natat kre hai Supreme Court na lebak mafam khutpana makta bambula thaba thingnanaba khan kre Suchila Karkibu Nepal ge interim prime minister on wasak lo kre politicians are na batholaba Nepal hanagi chief justice Suchila Karkibu ngasi interim prime minister on wasak lo kre army president Ramchandra Paudel amasung Zenji protest leaders na unaduna wari sanaba matung da political dissolve toraga achamba thorang ama pangtokna Suchila Karkibu interim prime minister on wasak lo kibani Kumal Ginsing Om Prakash Arwal amadi Balanan Sharma bu ministry on wasak lo ki Nepal interim prime minister oina wasak lo kraba Suchila Karkibu leba asigi prime minister Narendra Modi na thagat wahai pangtok kre Social media platform X thador bose amada Modi na hai junglo na balebak ta ingtap na phibam hanjarana bhona bada India na angam mateng pangnaba thorang toduna lei ngasi interim prime minister oina wasak lo krabi Suchila Karki Nepali ahanba nupi chief justice ni Hojik pau ene maroi pau bujab matang sele jare makata ba de kedamak myam punanga minasi loina channel asimunung sibida like and subscribe to video mo